ya Ndizi TV News @gmail.com. Voigo Ndizi TV News na voigo TikTok ni gutugutuka buna Ndizi TV News. Nabo ugututarira sikiabisi chito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Ekerole asumu chibuogembo nechisemo chietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale iyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyinge mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto isano isato eyemo kianda isano inye gose enotisano na ibere isano na isato ibere maragatato eyemo isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua kesime ase namba enotisano na ibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu mondongu bware kiri buga ikomi kira rituko mondongu bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye iwa ko genda sesimi yaho yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okubeka
emya moyuka unokobeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge nekils egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisii Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound, CT scan, ngokora bale X-ray, dialysis, nkubwenya bale emechando ya maino, naboigo amangana yebirole bya maiso. Oko baruo goke, gosoko baruo konene, naboigo mbabwato bokoreli, bu ambulance, chinsemero ngibrinenye. Mbabwate chinchira au chugwakanera, egati yabo, chire NHIF, AON Dental, na Linda Mama. Asebali yabagotumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambiro kia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi ase namba enotisano nebire enotisano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Korwa chikaunti cha Kisii na Nyamira Goika Ensenkima eye ni Emanyie Jumatato na Evelyn Osero na Vincent Wonyanja. Nsemerie kwa mireria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya ni bobono batu guterere okurobekana okubaroberte okorekaneri tkoria Jumatano AK korobekana okubono nigo gwatu guterere kubwatekana na kirike gotebekana buna nenchire mubare babegete kweroberia bene likunyara koirege tambo kireke ngao ana sensemeria yokomochia serikali ya Kenya kwanza no ena bonigo bateri tukore Jumatano nigo bagochugwo kimesuma ostekando lighting asoko nyari basire tuguma bwabo litukurio korobekana eiki yaita nabono nigo baburiria abantu kweneke munango esokya bareri tukerio asoko bainyora bari babere babusiria mayimabo ekra yubo igagendrete kineki abera sekigambero kibwateranitio kurusigwa maiso ku mwana sangi niko nsema chirichia marani litukuria rero nigo bono kia bagekuna chwa ekrokeri oyo masaba kiguru batatu bono abakagusibwa echera segisbo kemiaka emerongene manchumulire yamnanda mange to kwargani me Emanyie Jumatato chinsa isato dokumanye una to kwargani retie asenchira ere yobikano gendra gotobwate goterense media mtandao nsema ya Facebook Ndizi TV News the digital na bagense media YouTube na bogotona buna Ndizi TV News to base kwebese website yetu www.ndizitv.net. sangana into goika omoire tukumanya senchira yo goikano ile triane Evelyn Osero olito kubwatira nere goitira sumuno bwimanyererio ni gakuruko Joshua Auta ile triane nchenkruko Vincent Onyancha ni watoko ya chaka bene korwase county ya Kisii awase abakagerwa bwoko murusi amaiso omwana sagine we myaka 3 ababere bagokumerwa egesibo ase kigambiro gya Kisii Kolengana numuna chebi nani gobonate vile watatabu ni gobato kana mmoja so kunyara kumurusia maiso mwana sagi no mutinyo komina kabiro mwako eta gati ya bono ngamuna Alex Ochogo oyibono abakago sibona gukumiryo gesibo kemia kemerongene ne kigambiro ky'umucyo busongo Kisii lokota ekora kelibono ngina moke ase Elieta Pacific Nyakerario nera abakago sibwa emyaka 10 na boigo ngina koro omwana sagi ne Nyakerario era ni gasibiro echera
ase miaka 5. Amankeni watwarganire n'umurikito Mildred Mumanye. Abakagero batatu abukonya basoerere nelimo cholyo komorusia amaiso omwana bwe myaka 3 Junior Sagini kurwa ekenyorogia ikuruma imeyamara ni sub county gati ekitariki 13 na 14 omutinyu 12 omwaka w'ekiri bubere na 2022 nigo bakumerwe asigesibo omubasorero kolengana na mamocho ayo bakorete. Alex Ochogo nigo asibwa emyaka 40 Pacifica Nyakerario emyaka 10 na Rail Nyakerario esibwa emyaka 5. She is sentenced to serve 5 years imprisonment. For the second accused person, Pacifica Nyakerario Ochogo, sentenced to serve 10 years imprisonment. However, for the first accused person, who was a muscle behind the offense hearing, he is sentenced to serve 40 years imprisonment. Right of appeal 14 days. Alex Ochogo bwe myaka 25 Pacifica Nyakerario bwe myaka 50 nomo amona Rail Nyakerario bwe myaka 53 nigo baikiwa bosi bomonachi ebina bwe kigambero gya Kisii Christine Ongweno na gosomerwa ama mochonsi ayo babete bagokora kolengana n'obutuki bwe kigambero ekyo amona abashahidi abo baletetwe obushahidi bwabo ase kinekyo nigo omonachi ebina Christine Ongweno ateba gwetera egekorwa ekyo babete bagokora Junior Sagini takonyara korra ase obugima bwaye bonsi ase omwana oyo arachigo chandika ase obugima bwaye nonya ase arachikoba no muchando ase chisemi chaye. Fail him will forever be engraved in his physical life. This is because he lost his eyes. He lost both eyes and was declared permanently blind. This was a life-changing event, not only for the child, but for the family and the community at large. The physical and emotional pain, while felt by the community and the society and the family, was surely felt most by the minor, a 3-year-old child. I seriously believe that this is a fact that cannot be wished away. This child remains blind, rendered blind by the actions of the 3 accused persons herein. The court has seriously grappled with the question of what would be an appropriate sentence in the circumstances. Omonachi ebina nigo ateba omukagirwa omutangani oyole Alex Ochogo nigo amanyakaine ase kenyorobuna omuntu omoibi nabo igo omorebi asateba nonya nabanyakenyoro nigo bale nobororo omonene gwetera embo yaye ase nonya nabo igo bateba takonyara kwegwa nonya negesibo gesiko. While still denying the offense, he pleads for leniency in sentencing. The community views him as a pathological liar, a notorious thief, and a drug addict. The community is said to have expressed fear for their children's safety should the first accused person be released. Omweleye omwana Junior Sagini nikanyole obwene bwaye ise ekigambero gya Kisii asebono oyotenerete ekinekyo umusubati Christine Ongweno anyale kobaga kuru ogochika kwaye komwelyo ngolipatalia egetaseni kya Ndizi TV kurusiko yekigambero gya Kisii litaliane Mildred Mumanye. Miyamono Mildred Mumanye se oroboti ururikirano tubatigana nayo nigo abakora imirimo besekari county ya Kisii anene bari bakora imirimo inse ya serikali yo mugavana umutangani James Ongwae babiri babo yasokia na kurera kuri bahote babuna asige kakimetiye 12 bono nigo batarakanwa emisara yabo gati y'abakora imirimo abumbari bare aborokia ashizukuru cyobo hundia asebono batebire buno kungusana ukuni go bono kwerera barogotakano ngeri yabona kumuburyo mu governor we county ya Kisii Paul Simbarate kone kibuna ngo tuguteraro kungusana na gati no moyo kabiro mu governor James Ongwae county ya Kisii kwa bwatokera enibo yabo nigo babiri bakorera na hotelana nigo bagendera go chandika asokonyora nonya nendagero muri kito Josephat Amisi no roboti uru
ensemo y'abakori emirimo b'ekisekta Emanyie County ya Kisii abakagere kuri kwa emirimo no yokabere omugavana we county ya Kisii James Ongwae nabo igutakanwa asemetenyi 12 bono nigo besokire nakumuboria omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati anyare ko bagakobakana kibesa cyabo elinde banyare ko bakogendera amone mirimo babu ya kwamba sisi tumeteseka sana. Sisi tangu tuajiriwe tumesumbuka, hatujailipwa kwa miezi 14 sasa. Like now, take an example, somebody like me. Unajua mimi ni mtu nataka mtu wa kunitembeza. Na huyu mtu gaida wangu lazima nimulipe. Mimi ni mtu naishi kwa rental house. Sasa imefikia mahali siwezi weza kulipa nyumba, siwezi weza kulipa mtu wangu wa kutembea. I'm one of the workers of the Kisii County government. I'm the Department of Veterinary. But I was employed on August last year. We've been working. We've been doing the services to the county, which are the essential services. But it's unfortunate that we are going through hell of life. Ukuona amane kinyomba cy'oburaria nigo abakora imirimo yo batebire banyarako bakwirwa na kwene kinga bakorire emirimo asa kinsemo gati yabo kiskuru chirie kya Tibet na boigo kiskuru kya ICD kurende gwikira boni igoti baranyarako bagwakanwa emeshara yabo iyeirire anene akongwikirania amagani yabo akiralituko. Na mimi niliajiriwa, nimepewa appointment letter, nimepewa reporting letter, nimepewa deployment letter. Nikakuwa happy, mimi nilikuwa nafanya kazi na Nakada. Nikakuwa happy ya kwamba nimepata kazi na serikali. Nikaacha kazi yenye nilikuwa nafanya, nilikuwa able, nikakuja kufanya kazi ya serikali. Sincerely, we offer our services and we do whatever is needed. But we've tried to follow all this through. No one is listening to us. And it's been so painful. We get to wengine tunatoka mbali, we travel, we do 1-2 here and there, offering the services to the county, but nothing is working. Chinkaki echechinigo wamubolire mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati anyare ko bagakobakana emeshara yabo elinde banyara ko bakwegendereria n'obugima bwabo bwakiralituko. So is our plea to our excellency governor. We love you and we voted for you. We are the Kisii people who you love them. Why can't you consider us, please? It's not a big issue to help us because we have families, we are suffering, we have people who are going through hell of life, we have children who are in schools, but here we are. Every now and again we cry, no help. What is the way forward, our governor? Governor, tumeongea kwa uzuri. Governor, unajua, he has a very sweet tongue. Tumejaribu, lakini kufikia saa hii sasa, we want him to come. Akuja atueleze, ndio from there, sasa tuweze kuchukua hatua yenye tunataka. Hiyo ndio tunataka, akuja atueleze kama atuko, atueleze atuko. So that we start from there now. Because every Monday we are going to make this movement now. We are not going to give him time. Every Monday tuko na yeye. Hivyo ndio tumedecide. Reporter Gataseni Ndizi TV kuri county ya Kisii Eritarana Josephat Amesi. Miyamono Josephat Amesi ase oroboti ururikanu abamenyi bensemo ya Nyakoe nigo bagendrete kubolwa kwenekia bunangurinda bale obochenu bw'imibire yabo munenchira yamoyo gwetanga kurwase amaroire y'ekinyencho ao ayamborengana babwatani kurwase kiombe ekemoke manyikante bunayiranda community health promoters korengana ne kiombe kirituko yare nigo bakoleta rogochia senka yomugako yomo abosire okemwa oyibonolire ne chindana kumwera Mariogo nigo chinga kichibone kiombe kianyare kubolia abantu koneki ngubwaterana bale na konyara gokinie birengo byobocheno na konyara kubalenda basubati balia bibwateranetiye muri kito dipo nasanya na ikira nasayo na utwarganiryo rwotoro okurinda afya ya kiromonto ne chinkatomenyete ngati yebirenge binene ekiombe kya Iranda community health promoters bagusira ase binyoro bitoetanaine egasi anene mono yege kundi kigeito igotore ebinyoro gweta ntotageti obochafu borekane na ntotageti tonyoro muntu karaire gitanda asenge ncha serikali ne bwata Mariogo abantu aba bagosumu bagende bachikubwendi kwa etwachaga iga konyo mugakoyo chese chinda anagwa tobole merita ikonyara kwama na nyomba kokwana na Damaris Mura oyoromo health community assistant kurwa sinyagitari ya Iranda nigaerero buya anene bwokorenda amagimaito anene asabangina bali bebwateranetiye
amochake kliniki mapema in order achuikira matukari chi kliniki yaboneta kwenda at least 4 kichaba chinyinge 8 at least ikiri kwenda ororo. Alafu gento kendi in case of another problem yenye inatokea kwa community ni nyagitari yetu ya Iranda ni very ready inasaidianga. Alafu wa mama at least kare korotwa chagete moroberio yo abangina abange bakanyorera abananga. But since community health promoters babegetamo, it's very rare cases mungino konyorera umwananga esingintise konyorera nka mwana ora nyoro binira se kakere getambe onyoru twera marwiri buna fistula. Boigo na rubosemia gochia sabanyakinyero asokorenda magimabo kobayeli tangani. Ready, be there for yourself, bugimano bwago, be ready nyagitari o kororo, nyore konyoro bubweni kuroro. Alafu kitu ngine tumanye ngati in every situation lazima ujipende kwanza. In case of any problem, ikira community health promoter yago anyari gukurifa go chinyagitari. They are always there, bararorobu na chi ambassadors za health. They will not disappoint you. Komenta nawe obasemia bakonana nigo borengete kero yomo elio tonyare gwetanga na marweire ao. Tarera abantu baito especially kobatebya magane chicho kiro muntu nata kiri gutwara chicho ase obaseria marweire ali akoretwa mone chicho chingi oigo na kobatei bali mechingoro ase chigubi chiko morwa gutanga magana malaria na korabia emechi egero barabu bobe gutanga malaria kubeke mesungo ase chinka oigo korosyo butintiare ngokonya bole chisani chitu chioma gutanga burwire bwa typhoid. Lakini rende ekrotu ebekiramo utuachire ase kenyorekyo gotebitora abanyakenyoro baria twaranganchira ki turanyari gwikero mu rweiro oria egere tomokonya stukunyara abande tokonyara mbabwate none chianga twari none nchira tokonyara chianga twaba muntu karwarire na batwaye basabari bebinyoro mwareta amarweira ino ase CHBs egere bakurikira bakana nyagitari na lioko gweni kubwango na lioko ligererigwa etuleti abagaka nigo yagokerege korekyo na kweneria ngambu ya mono asogo konya abantu bali no bulemeru imeye binyoro gonkoira nelimbu ya mono ase elite promoters yababachire ko konyo mugako kemwe ekiagere mechande yenere se itaiga na ende ngosabanga bagoja konyora libaga bachiche na ende tubairense ase chinyomba chinde chitigalete mugako yonchirani yane konyega tosinyire kitokora lakini grupu ya chire ya tokonyire egastu abone tokora tutabwate uwezo yatokoina nilimbi ya mano. Kuripoteria egetaseni kia Ndizi TV kurwase kenyero kibate kegotoka ase location ya Nyanguru egotoka imeye ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii elietalia Nedipon Asanya Miamono dipona sanya ase oroboti oronigo igatia bonchurira korwase umuchio Kisii babiri bawe sokya na gokwanera amakongwa babiri bawe trahanene kubwatikana no kurobekano kwabiri gokoenekiwa ase ikia etane netie matukatato askeri batebire bunanigo kwabiri gokoirania inse uchumi yense Korengana na bonchurira korwa ase county ya Kisii ne korwa senchiro ya daraja 2 ni gobono batebire korobekana kwa matukatato wiki ete ni gokwa baireta rokonyara asare nene na chinga kichwa igo ni gobarokane ko mochense meri ya serikali azimio wan Kenya sokorobekana uko gati na mbene boigo ni gobatogire korobekana na komoche serikali ya Kenya kwanza asogo taikiranye chira chiri ya balede chinga kichire chio korobekana nyurani gago chekerikali ya serikali o serikali ya nsemu yuko amira serikali azimio wan Kenya watu guterero korobekana kwabo kuli tukolia Jumatano ekiye nigo bono baburirie abarayi korwase chinse moiberense moyazimio na bege serikali gukora chingwana iri koigwana egobokia uchumi yense ya Kenya. Murikito ndemo Steven noroboti rwase nchira yoboime chiwiki chia maega nigo korobekana kora liri no mobwazimio nigo kwabire okogenderi wa chinse mo ao imeyense gati yabo Gusii nigo nakoleta rogo ikia chiro ya daraja 2 komanye birengerero bya baonchireri igoro yokorobekana okwo ase igoro ya maandamano aya nigo ntagete gukwana nga tabwati faida ende aso mwana inchi buna inche oyoro munyabiasara daraja 2 na mbeyemo igo ntagete goteba nga amaandamano aya ase ebiashara igaletira asara enene ase ngencho korubuna chagete
tindara faida ende na saranga ndata kunyako bankorora njege ntonare gosaba aba bonsi bakonya kuandamana mwara gwanja moira ne makore chigasi chaine senge na chige chiraba konye amangana araira engaki arenge serikali obugimana babwarenge tabato chingaki chingorora bae na barai chingako chingororo barai nigo baerera sara babire bakonyora chingaki chokorobekana eyo yaireiro bonchereria bwabo kogenda inse no bogima gokonga intubu no mwana inche ngumiete asenge chokero nkorigereria ebiasara bino nkonyora ninche ngona chwe bango uchumi gegendete gotira igonto bwata asare nene eketokorigereria nga chibese konyora nkoni muna litukoria rero tindao nikende yonsi korumambia konyora nkonia elbu no ni 20 lakini bona gatindao ni none chiri bubere igo ina sare nene na nyorire buna inche omunya biasara daraja 2 wetani ko omunya biasara none bango yaito ya Kisii County go ya reduce gati yabonchero nigo baegerere serikali ya Kenya kwanza kibakobori abamenye kwa serikali chingaki goikirania emeroberie begete ege ndonare gwanja gote ya barai baito oyoro mweshimiwa Raila Amolo Odinga ayo murai Ruto chingaki chingororo ara esengenche ngaki barengo borai obogimana bwagenda toko baigoro serikali yareto obwoyo twarore bone bitumango nyakogubire bitume byabere all over the country ndagera ya ijoro yokonyota bwati bono ngoragera umurai bwense William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga nigo basabiru gwetanga na tofauti chiabo chiage siasa na koigwana eliogo sukiense bosio uchumi yaito gegendete gokiago chinse samo yani omogambio ito William Ruto na tolierete chira ekera tolierete chira nga na to boost buna abanyabiasara ntorarura kende igo na sara togendete korora na burayo ntorara faida igo mama mboga tunaendelea kuumia sana kwango sabanga maandamano tabwati kende taigo toirande igo tigaba bwatera ne buna barayi na kajagua sore nayo munwa yogo gotigwa kwana iraniense mwirani ebintonse elinde ensagenda bia moko endera kokotebana kigo inua abanyane nchara minute bariete koripoteria Ndizi TV koruchense mochia daraja 2 Kisii County erietariane Ndemo Steven Biamuno omori kitonde Steven asoroboti rwasenchira yogwikirano togotikana noroboti oroni go muwaziri bw'ebinto bitoetanaine ase serikali ya kaunti ya Nyamira John Matiang'i abeire gakugania omugusigo chamo naboigo gotwara osekwenekia omorembe ukwana litukolia lero ni gumuwaziri uyibona nyarega kumuchibo igumu bungo South Mogrango Silvanus Osoro na komoboli gokora siasa chiomorembe ni gochinga kichanyara koboli abantu kurase kaunti ya Nyamira kwenekibuna ngo renda bale binto bitoetane ni gaburyo mugusia sobwagale kubwati muwaziri wese Ezekiel Machogo irikonyara kuwabeka amo na kobalentamo buna omugusi murike ikorwa se kaunti ya Nyamira Job Mangi noroboti urwasobwagare kagokwana ase umusangerekano oyomo imense mwe bosamaro kaunti ya Nyamira asege ikaro n'abamenyi bense meyo nigo muwaziri w'ebinto bitonchokanaine John Matiang'i asabira abamenyi kolenda ebinto bitonchokanaine asakwanira obo bwemetemeri ngamu yaratire asensemo ya Gusii za maji mikaratuzi ni miti hii gum trees ama chairire Gusii ama ne mangire koleta chibando chindage ikegere yemeri yaki yemeteye musonga atoreterete agatongorera Nairobi aganze ronge kora maji yachire boga storai gukora maji bobi we are coming around tuongee na nyinyi ndorwe notice bari baratangane ko rusiroche toko baemete afuri basimeko indigenous ba for free bari barakaidi baadaye tutakujia na paso alafu tutatoa hiyo miti narwa esegeto gochiase abamenyi gosimeka emeche ase obonge agoteba mberuete korwa emeche gochiase chusukuru chiricheruete gosimeka emeche principles wale ambao wana shamba ambao wanataka kupanda miti tutawapa miti for free andika barua kwetu just write to the county secretary Nyamira. You request mko na shamba ya kupanda miti. Tutakuja na miche ya miti watoto hawa wapande.
they will plant them. Naichanira okuborwa kwa murembe imya Gusii anene mono ekero gichinga kichokorobekana kwa azimio la umoja. Namugikiria umubungo South Mugirango Silvanus Osoro na kumusaba gukora siasa chiaye ase nchera yobotoereru. Mwenzi motebio Osoro kanyeka. Esibitie nene. Kanyeka. Ekiagere segi bacha kesegi uta kesegi no ya ta kesegi ngai tochi. I'm sorry to be talking this way. Mimi ni mdogo, but I want to say this just come to my mind. Nasaba abagusi komenya ase obomo na kubwatesia machogu buno muraibu abagusi. Onyonka was there. Onyonka akaongoza. Akafika mahali akaondoka stage. Mheshimiwa Nyajae akaingia. Mheshimiwa Ongeri ndiye huyu. Tukakuwa pamoja. Mheshimiwa Matiang'i ndiye huyu. Akatuongoza tukakuwa pamoja. Na sasa nani yako? Mheshimiwa Machogu. Tushike yeye mkono, tutembee pamoja na yeye. Talk to Mheshimiwa Machogu akuwe ndiye yeye anaunganisha wa Kisii. Tumeelewana? Atoweke amo. Abeka wachumbe amo. Aleta wagabana babere amo. Ginko reporter ya Ndizi TV Kurwase County Nyamira, Job Maangi. Miyamuno mulikito Job Maangi. Asorobochuruo asenchera ayobo ikirano ane Kurwase County ya Nyamira kirayo agendrete nigo tsinga kichibone tureti yabaga kabasokirwe kwanera ane goro yokorobeka no kubono kwabakokolekana iga asorogongo rwagusi ane County Nyamira nabego ne County ya Kisii kolengana numuliki Kurwase Kiombo setureti yabaga Gusii Council of Elders nigo bono amochiri okorobekana nigo bateri na okorobekana okwo tiko cia koreta monchiri mense ya Kenya kulende kogendera koirero bugima gokonga na baigo ugusariwa enibo yaba Kenya asibaganirie abananchi ko babatoereru na kwenekyo murembe chinga kichonsi nigo chinga kichibono banyarre kubori umurai wense William Samoei Ruto nabo igobono no umurai we kyama kelekya ODM Raila Odinga konyara kuriga chinchira cyo kwarigana chinkwana bene eriko nyaro gutugutira aramangana yo korobekana na kuriga chinchira bakonyara kubekereria aba Kenya anego kinya mangana rengete amagendero chinkwano negentekia geka karamuko kwana omokwaro ya mangana ibintu byabuya chinkwano kiracyo okitageire esabara yaba bakumana kera abantu baikaranse barwe chinkwano kire reasonable chingiya abantu bakuigwanana na ena betakire igo ngokorera iga abagusi ese twabeta amangana maandamano tigaturaira ngora point teyo yugo sambe para mosobeti opale o sambe para kebirigo aria masubume usena aeta na raji para jisambire njugo sambe roro kiaba nki ngendo kieko gusaria na ndali ese gwa sambira oyigo tako butokera ebe chipoto esaleke ebe metaro na gusamba konde yokoranga na balifu bantu bari bakwanda mana boronge dai baroba ukwanda muna ali chinkoko boronge utareka masimba bajigo sambe para butuko naende bantu bali baronge iko esa maandamano tiga ensi yaiteire ngora abantu bakwane chinkwano ibintu mbisaleka mono biasara mbisaleka naende amapato tubwata ya maketo tebango butaka no bonge amandamana agenderere ngoborabo gobe mono naende turabenchara naende tuchake Hegati y'abamenyi be wodi ya Ibeno nigo besokire na kumwakirambia omo MC be wodi ya Steve Varika ase ogo chaka gwikirania egati echira kiri abetega kubaliera kya magendero ase wodi yo kolengana na gati ya menyukuru wa senseme ya Ibeno nigo bono banyarre kwalika gitambo kirukya yegyo konyargo gwikirania na gochakoro kibara ane kibara kiri kitarenge gweteka asenseme yo Ibeno anaso wasirgo na gochaka wokorosi wibara yenyantrago musocho Umurike ito Brighton Makori na Mange. Buna enjereyemo yogikirani. Amaganyo amone chirajiri halireta bamenyi be wodi yebeno umwe MC we wodi yo Steve Varika ni gobono achakiro bagachi bwejbara asensemeyo anene jerengete ko sira obonjereri ao ase ensemeyo ukwana litko lero
anekera chaki obwagachi bwe bara ya nyantrako musojo nigo bono Steve atogiri obotenini bwe county ya Kisii anena soko bwatuka chibese jigo chokoro bwagachi ase ebara eyo eira narirete abantu betu bali umusocho nyepale nero sigu lero ntwacha konye chaki gwakira gavana yeto Simbarati ngambia mono asogotuma aba engineer gocha lero gochake pale yiga ne contract na yachite nengia nero nyanchira nitinga ekolika abantu bekinyoleke na indi na bumo kulinda epare jinaja gusabanga abana inji baitega to kole gasiga nje tini chikorusi banta tambe bawo jagora gasiga na abantu bokurabia abantu no narusetiga na abantu bagokora chigasi cy'umu engineer teba abantu nabo bekinyoleke iga nabo bago benefit sichinga keje Steve nikabona nyarire gakobori abamenyi benseme yo kwene kibuna ngobwatsi bale abanyakonda bepare yo mo basi kugora muchanga gose kurusi magena yakwe kwepara epara tetero sikubuya abana injira muchotenga yabeire buya contractor nengia yatebire ngobekera umuchanga umya sama karabati yakwe kunkobe kwale nande ntoigwana no mushimi wa Maraki mushimi ukiam kama ward epara iri batokonyitikira somo paka igoro toigwana nirenga tonyesukie eike echikomirana liekogenda mwembe egerena lia bantu baito baraete ntete gutwara mipaka nga twarosie para so mupakole twatikero nandete gutuka nga neri negasi ninje ngusabanga mu tubwatera namo egasi nabo ngokole gasi ngiya epara to kole pare ngiya kolengana na instructions cy'umu engineer boigo Steve nigamendribuna ereniga endete gokole miremo na baraibande eri kwene kibuna ewodi yebino nkomesere okubwatera no kokorokuya ne governor no muchumbo ito Sairi Chanda nero kumwakira ngambi yamono twagamba tukaigwana ntondete kubwaterana asichipare chiga asokorosi buneyiga nerorosi gocha nikina bwatere gocha gatande gochiga no mugabana Simbarati egera torolenga abantu baito baibeno ichenchinkobere ikiagara buna bono roche abalemi beme Simbare gaiga chainere gaiga abantu bagusinyukoira ebinte chiro boigo nigaerere buna serikali ya county ya Kisii nigebegete miroberio yogochkwaga cha gosokoro bwagachi bwechipara au asichiwodi au anene asiwodi yebeno etatigiri magega budget nande yeitubuna MCA mbono ereime chipara ni chinyinge chirabe chokorosiwa yekogera na national omushimiwa Chanda nena endete ko sukuma chipara chirosibu ne county ne governor nero nintutoro buna MCA igo bugimambo gotigara ali asubwalenge igo goetera chipara ne bintu binde binge goika echenchebe nande echenchingia omunyakonda webare yo Julius Otungu nere nigaerere buna ntachokore mirimo yawe buya ase ebara eyo itaga appreciate yo mheshimiwa Steve Arika na county government ya Kisii through asomosike governor Simbarati asemere memi yabagendete echipara nenje konganjera ngora ase pare yiga njina ayana aro abamenyi benseme yubabwate igoro yogochakigwa kubagachwe chipara asenseme yo ya ibeno nagokire sana nande naigure biya gekogera ekero tokwende chiro tuguchandika sana kero tokwirane kero sana kero mbretwete konyara torobokomo naigure biya nande ngotebia omwishimi gwitu mbiya mono amano kumugafano itu Simbarati asimireme yabagenderete gokora twabairo koboko nande togoteba mbiya mono nande mbiya mono asingiche mireme miye yabagenderete gokora ngoripotiri kitaseni Ndizi TV eritariane Brighton Makori mbiye muno omurikito Brighton Makori asorobochurwa asenchire yobekirano moncho murikiro gotigana nayo tumurekira yabereka okolekana kurwa chinkongo chinde isiko yorogongo rwa Gusii ya barebe kanisa kurwa sorogongo rwa Nyanza nigono barokane komochia omurebe William Samuel Ruto anaso kunyara komotebu n'abanyanyimbo nigo batumeka chinguru gwetanie kirengo chinga kichokorobekana kwa matukata to okubono gwakolekana ekiyaita nigo bayakwana chinga kibatalera bali aba bagotigerwa chingoma chinga chokorobekana asenya getari ya Jaramogi Oginga Odinga ime mucho Kisumu asenonya nabo batere buna abanta banke bali abatabwatie amamocho nabo batigere chingoma asokorobekana uko no naboni go baburi bono murewense nabo igono murewe kyamakere kya ODM Raila Odinga nonye ogo sokorobekana gwasukiwe anakuretu kole Jumatano nigo bono baga ni chinkwana bene konyara kwariganyo gati ababera aburi konyara goikera okoigwana na korwa amagendra anagochiase abakenya
If we want to run this country on the basis of suspicion, fear and vendetta, then no one will remain in this country. Fueling tension through reckless utterances cannot save this nation from its economic woes. A national conversation is critical as a panacea for peaceful transition. We are calling the opposition leaders to recognize the legitimacy and legality of Kenya Kwanza government. Mutual understanding is attained when each party recognizes the other and gives due respect. We are rightly of the view that respect must also be earned by good behavior. Omukonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua nigaikirana ase igeikaro kirengete gukwanira amang'ana y'endagera ekiakorekana ase ensemo ya Rome ime y'ense ya Italy. Korengana n'omukonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua nigaikirana ase igeikaro ekioribaga riayo omurai bw'ense William Samuel Ruto nigo omuyigo gyokorekana rituko riare chinsa isano eka chinsa isano nemo nenso ase ensemo eyo ya Rome yogotoka senseria ya Italy no nabo maiga yaye nigo omukonyi omurai bw'ense ahomerana na gati y'Abakenya bakolega ase senseria ya Italy. Nigeikaro kiabaretamo abarai korwase obumu bw'echinse awase Gachagua abakagokwanira emirobire bwente kobekwa anene asogokoro muchando bwenchara ase orogongo rwa Africa. We in Kenya have a very sound strategy to re-engineer food systems financing, and our administration was elected last year, and we have changed the entire strategy in financing by putting money at the bottom of the pyramid through the bottom-up economic transformation agenda. We have embraced financial inclusivity by creating a 10 billion Kenya shillings fund for the Hustler Nation. The Hustler Nation are the ordinary people who are the majority in terms of food production. There before, there has been a great challenge in accessing affordable credit to enable farmers to buy inputs and to buy the right certified seeds. As a result of that financial inclusivity to the people at the bottom of the pyramid, many farmers are able now to produce food and produce the right yield. Again, the Kenya government has put 50 billion Kenya shillings for organizing the financial space around making interventions for the agricultural sector. Over and above, the government has put aside funds for subsidized fertilizer to enable the farmers to lower the cost of production and increase their yields. We have a very serious engagement with our international friends and partners because we have a budget deficit and we cannot, as a country, be in a position to single-handedly finance our requirements. Oyo kabairo murai bwekiombe kia mungiki maina njenga nigaikiwa bosio bwekigambiro kia makadara litkoya lero amo na bande babere na gosomerwa ama mochayo amubwatranite asenonya nabo abagaukana mu mochayo bosio bwekigambiro korengana mochamo bwatranite oyo kabairo murai bwekiombe kono maina njenga ngamono gotwara ebi oseko twara chibunduki mamincha neli chiko nabo gokotebekana buna niga gosegeta gati ya basaya sokwe bwatrina samangana alenge tobo salia nigo bono arati Seru Mandi in Australia wekali tukolia Jumaine ekego chani gochinga kichubo na abaigeri baye batebire buna njenga ni gagande tokundrigwa obwene bwaye Hobutu kibono bwa korone kyombekere kyo korobo tuikamekante buna info track nigo bokoro kia buna Abakenya bange nigo bagote abunense ya Kenya nigero chia sabe ke kolengana no bora ibwa bono kolengana kyombekere nigo kegote abuna sekerengo kia 50 ye most 20% ya Abakenya nigo batebire bunense ya Kenya nigero chia sabe ekerokeria kerengo gye komina isana semi ya kegote abunense ya Kenya nigere bya kolengana no butuko bwa korone kyombekere asabanyarete ko batarana kwa boli ya maboli ya bantu wetane chiri
chibu iberamo ne chimia inye ni gabanta bange kurwa soro kongorori rwa Nyanza barokanete kote babunanse ya Kenya nigero cha sabe na boy gabanto kurwa soro kongorori rwa Central na Rift Valley bagotense ya Kenya nigero cha sagia. Asking them whether this Finance Act that was assented to by the President will have a positive impact on the Kenyan economy. Only 22% believe it will have an impact, with nearly 60% say it will not have an impact. And 16% are not sure whether it will have any positive impact. So the key takeout here is at least a 22% who have hope. Mwanchi umugere bano gwikiraga igano tugika umwerio wemanye Jumatato chinsa isato koreri gotora tetaite kogenda sumutumuko moke. Toje kumwalika na Victor Sultan oyo bobango banatumaina ndia yari kurwa sense meli ende ye studio atumanya mange igoro yechigosori tonyora macho ngora ntorase kege kena inde kerebosio. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Mancho mulili yangu kwaligania ase Emanyie chigosoli literane ngorogo Victor Sultan obangito chakere Emanyie chigosoli korwase egetikia Gusii Stadium abwase timu ya Shabana Mairaga yoko irobunyankongo bwe ligi ya National Super League nigo yaliganirie omochingoro moyegali tukoli yankyo eliogo chengera obubwabo ase ligi ya National Super League omugeyega omanyakanita na Shabana Homecoming egati yemerobelio timu ya Shabana yaliganirie ngamono go chengera obubwabo naboigo okobekese emerobelio yogochi gosirwa nebyombo au chinga kechecho timu ya Shabana nekole omurobelio wokobalikia amashabiki be timu yo egati ya yanda bangi amange maiga yo mugiyogo yo ntochigotwara omoyega bogo chakibena emurobelio bogo chi kokolerwa amonchorio gose magacho yegeti kya Gusii Stadium negati yali agochi kokoleka litkoli yankyo ase omoyega wana omenyekanite buna the Shabana Grand Homecoming. Mancho mulili kwegana waitonga amashabiki asobonge mbeso kiri tukoli yankyo elio goswa asegeti kya Gusii Stadium gochengera obubwi bwe timu ya Shabana ase ligi yo ya National Super League Shabana Homecoming. Sisi kama Ndizi TV tunawakaribisha sana, tunashukuru sana ase okoenekinga orongorwa Gusii rwatwalire timu ase ligi area ya KPL gotigana nayo toso ase ligi ya Nyanza Regional League gatie chiligi chigenderete wekirabono sensemeli ya FKF abo ase timu ya Kisii Industrial ya chitemakali ye chigolibere asebere ne timu ya Jenga tendere egosoli yo nigo ya gosoletigwe asegeti kia Getembe Grounds. Yeah.
Waigo egati chikosoli chene gatiwe ase ligi iyo ya Nyanza Regional League ase chinsemo au ngamone gosoli gati ya Moruga abubaye kolete timu ya Borabu Sundown chigolisa to ase ligi na Resegero chingakie timu ya Geteni ya ikoletu ne timu ya Global chigolibere ase yemo timu ya Bogyakumu ni go ya nyoleto gwa kwa segeti kya Bogyanka maegaye timu ya Bomachoge Borabu ko Emanyie golia yemo ase ligi na Resegero chingakie timu ya Nyansiongo Township ya nyoleto bobuiwe chigolibere ase yemo chingakiba kwaliganiwa ne timu ya Getari timu ya Kineni ekanyara obobwi segeti kya Bogyanka chinga kibaliko soria ne timu ya Nyamira United obobwi wechigolibere ase enoti chinga ki timu ya Shining Stars ya nyarete obosoku segeti kya Bogyanka chinga ki the Pirates bono banyarete ko babako ba Pirates chigolibere ase enoti. Utigana na ye kiombe gya FKF nigo kirobereti go chiago chakia bene ekambi ya obubundi ye chigosori ase ensemo ya Machakos kokwana achinga kicho wekerane bene umorobeli yogo chigosirwa ase nchira ya bene ne kiombe kelikia FIFA umu president o FKF nikimwendwa nigo amoiraninga byamono umugabana bwe county ya Machakos wa Vinyamdeti soko ne kinga nkonyora bale endemero abwase ase kambi yego kwagacho kambiyo nigoya era chikoene kyogotwara ebiti bitato egati yabo chinsemo cyo kora maegelio asaba kingoyo abarefari nabo igo abakocha. I cannot emphasize what you have done, but I think in many years to come, when we sit down for a cup of tea, you will understand what we said. I cannot express it in words. I will look at you and say thank you so much for having us do this today. So I want to go straight to what is it we are doing. In the world, there are 211 member associations of FIFA. Kenya is one of them, represented by Football Kenya Federation. Each one of them has a technical center, or now must have a technical center, even if they do not have. In Kenya, we didn't build one. So we have been tasked since last year by FIFA that we must build a technical center. It was therefore our job to choose where that technical center will go. Move quickly, and we have an agreement now, a 33-year lease, which mandates us as FKF to build a technical center. What does it entail? What does it have? 3 pitches, 2 towers. Onchomoli ile tokoira ningambe mono asoko ene kingango yendero liko bwatia emirobelionsi ya Ndizi TV aigana ongwekera omoelio Emanyie chigosori kolende mbale bagendete ko buto bwatia Charles Bernard ensemo ya Facebook agotebanga yuko ndani Joshua Asanya watching live korwa ensemo ya Bogeka Ward Brian Stone agoteba good job na Beatrice Osoro Mama Purity egesi chakia morning from Bogirango kona naraiga sensemo ya SMS agoteba Vincent Onyancha na Evelino Sero mbiamono sana sama yaye chinso iso chabutuko her red color of outstanding dress is also attractive. Have a nice time. Plus the producer Petronila Mokeira Arogo Chris watching live from Bogusero Raganga Kitutu Chache South Kisii County. Nara yo sebono bakondoka Victor Sultano wangibuna botambe mkogatebya itwali yao ndirororo to kwa moyo Munguru taikorara.
Biamono Victor Sultan na kurwasa nsemende ye studio so tumanya mange anegoro ye chigo sori mwanchu muligenya bona junalita kwa setwa kwariganeria aseri tukoria rero imeya Emanyie Jumatato manchu mondire korendende to kumanya bona oyo kabeire omochumbe okasarani oibo igoro muchumba mochore bono Elizabeth Ongoro ni gabirga kunganya bene kurwasa nsemo ya azimio na wasase kia makia UDA askiria teruna niga barache kubwatrana kwereke bokoreri burobya natane atabwati bo bibonde bwansi no murabike make ODM Raila Odinga Totarachi ko yako musumari asemargoba yabona siri tukulia rabo igiganto gyakole kanankere buna emeria ye mogo asechinsemo je Indonesia niko yabwe kulimera go kya senya njime kebwate abantu emerongene wekirabona igabanto 19 go barusi gwa asenya ncha ekerokeri bono basiri tugumabwabo nabo igoni go bono emirobiri yo kurigia bande egendreta sensemeria ya Indonesia na bande batano mbara 15 mbara manyekana ase bale Asamanke gendera kubwatya Ndizi TV kwetresemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News. Nabego tobase kwebe website ili YouTube na botambe www.ndizitv.net. Orene kia channel yo gicha wikira sentra ya bene Petronira Mukeira Eliane Evelyn Osero. Olitwa bwatera na somo no wimanyiriria higa koro kwa Joshua utabona botambe News Master Ndoke Vincent Onyancha.